Allora signori, cominciamo subito. Oggi facciamo una canzone che è un po' più lunga, facciamo il guarracino, però prima di cominciare è meglio che studiamo una volta come si leva il volume da qua, così. Ok. Allora, lo guarracino è una canzone antichissima napoletana, famosa soprattutto perché può essere considerato un trattato su tutti i pesci che esistono nel Golfo di Napoli, quindi nel Mediterraneo meridionale. Non ci manca niente, sono citati tutti i pesci. E qual è la storia di questa canzone? La storia di questa canzone parte da questo guarracino. Lo sapete il guarracino qual è? Quel pescetto nero che quando si pesca è scocciantissimo perché viene sempre a mangiare l'esca, fa schifo, è pieno di spine, eccetera. Comunque questo guarracino è un guappetello che gira nel quartiere sottomarino, e nella prima parte della canzone il guarracino si presenta, e come si presenta? Tutto bello vestito, con la marsina, col fazzoletto alla gola, con i polsini inamidati. La canzone è bellissima perché poi racconta di come è vestito nei dettagli, cioè il calzone è fatto con le reti di fondo, con le reti dei pescatori, le scarpe e i calzini con la pelle del tonno, bottoni, bottoniera su questo vestito, fibbia, spade e schiocche indurate. Le schiocche indurate, quei ciuffi che mettono i caporali sulle spalle, quelli militari, no? Allora, ascoltiamo questo guarracino che si presenta e poi piano piano ve la spiego. Lo guarracino che chieva per mare, le venne voglia da censurare, e se facette un bello vestito di scarpe di spino pulito, una parrucca tutta ingrifata, da ziarella braciolata, con un sciabosco con le puzzine, da punta ingresa fina. Culi cazzone de rezza de funno, scarpe e casette de pelle de tunno, e sciammeri e sciammerine, dalle che pile de voglia marina, cu buttone e buttonera, d'occhio de purpuro, secce e fera, fibbie, spade e schiocche indurate, de nire de secce e fele d'acchiata. Doie belle cataniglie, de bremone, de conchiglie, e un cappiello gallonata, de codarina da luzza salata, e tutte cose vestiratielle, gli va facendo lo sbafantiello, girava da qua e da là, l'annamorata passa trovata. E vediamo che succede. Allora, questa innamorata, c'è questa sardella adesso che sta lì affacciata, no? E sta canticchiando. Il guarracino che la guarda si innamora della sardella. Allora che fa? Come si faceva all'epoca? Va dalla comara, no? Va dalla vavosa, altro pesce che conoscete benissimo, quello schifoso, tutto pieno, quando lo pescate non lo riuscite nemmeno a trattenere, tanto è viscido. Va dalla vavosa e glielo dice alla vavosa di avvisare la sardella. La vavosa, invece di andarci a dire zitto zitto, lo fa capire a tutti quanti e succede un macello. State a sentire che succede. La sardella all'un barcone stava suonando lo calascione, e a suono de trombetta gli va cantando stariette, e l'allero Marellena e l'amore Casilena ha lasciato un'ammurata perché niente l'ha rialata. Lo guarracino che la guardaia della sardella s'annamuraia, e se ne jette da una vavosa la più vecchia e maliziosa, e le bebone rialata per portarla l'ammasciata. La vavosa pisse, piatta e torna in cielo disse. La sardella che sentetta, rossa si facetta, e per lo scuorno che si pigliaia, sotto uno scoglio si impizzaia. Ma la vecchia della vavosa subito disse: ah, schifenzosa, de sta maniera non trovo partita, e inganna te resta tu marito. E sì, e voglia de t'allocà, tanta smorfia non hai da fa, e fuori l'izzesa, e fuori lo scuorno, anima e cuore de faccia de cuorno. Ciò sentenne la zia sardella, s'affacciai alla fenestella, fece un occhi a zennariella, lo speruto innamoratiella. E il macello a questo punto è fatto l'occhio a zennariello, fa l'occhiolino allo speruto innamoratiello, questo innamorato desideroso. Speruto significa desiderioso, appunto. E a questo punto
inizia un macello, perché la notizia che questo Guarracino importuna la sardella arriva all'antico innamorato, che è l'allitterato. L'allitterato è un tonno, è una specie di tonno mediterraneo. E che succede? Che il tonno se lo piglia Farfariello, dice il testo, no? Cioè Farfariello è il nome di un diavoletto, e inizia a cercare il Guarracino perché lo vuole vattere, stroppiare. Ecco qua, allora. Ma la patella che steva da posta, la chiamai faccia tosta, traditora, sbrevugnata, senza parole, malenata, che aveva incantato l'allitterato, prima antico innamorato, da carriera da chi stuietta, e ogni cosa le dicette. E quando non disse lo poveriello, se lo pigliaia Farfariello, e da casa s'armai a rasulo, se carregaia con mano mulo, de scoppette e de spingarde, povera palla sto pescarde, 4 pistole e 3 baionette, din dalla sacca se mettette. Coppa alle spalle 70 pistoni, 80 bombe e 90 cannone, e come guappa ballerina gli va trovando lo Guarracino, e a disgrazia a chi sto portaio cammezza la chiazza dell'incontraia, se la afferra pure quattina e le dice ah malandrina, tu mi lieva l'annamorata e pigliatella sta mazziata, tuffa de taffe dammeli una, le deve pacchere e seguzzone, schiaffa pogna e parapessa, scoppolona fa cozze e connesse, scerapattiuna e sicute e nosse, e la macca ossa e pilosse. Il Guarracino si piglia questa mazziata dall'allitterato che lo fa nuovo, no? Però che cosa succede? Che entrano in mezzo i parenti, e qua è l'ultima parte di questa canzone, lunghissima, in cui vengono elencate tutte le specie di pesci possibili e immaginabili che noi conosciamo. Chiunque è napoletano e del sud li conosce uno per uno, da quando è bambino e va. Io quando ero bambino li pescavo con la forchetta, figuratevi. Allora, venimmo un cenno che allora rumore, parenti amici a scendere fuori, chi con mazza e con curtiella, chi con spada e con spatella, chi sto con barra, chi lo con spita, chi con mennole e con trita, con tenaglie e con martiella, con turrona e susamiella. Padre, figlia, marito e moglie, s'azzuffaiano come fera, e a Maliuno correvano a strisce da sto partito di chillo di pesce, che batista da sarda e da losa, da palaie e raie petrose, sarà cadiente c'è occhiate, scurmatuna e allitterata. Pisce palume e piscatrice, scorfano cernia e alice, mucchie ricciole su stemmazzuna, stella luzza e sturiuna, merluzzo, ruongole e murene, capadue, iorche e vallene, capituna, uglie arenga, cefara, cuoccia, tracena e tenga. Treglia, tremola, trotta e tunna, fica, cepollo, leone e retunna, purpa, secce e calamara, pisce, spade e stelle mare, pisce palume, pisce martiello, coccatore e ciceniello, capuchiuve e guarracina, cannulicchi, ostriche e ancine, vongolo, cocciole e patella, pisce, cane e granciachilla, marvizza, marmore e pavosa, popa, prena, vedove e sposa, spinole, spuonola, sierpe e sarpa, scalzo, zuoppole e quelle scarpe, scunciglia, camera e ragosta, vennero infino come imposte, e capituna, sauria, anguilla, pisce rossa e piccerilla, d'ogni cete e nazione, tantilla, tanta, più tanta e tantona, e quanta botta, mamma mia, che si devono arrassosia, a centanara li barrata, a maliuna li petrata, e morse e pizza cappelluna, a deluglio la secuzzuna, non vi dico che viva da fuoco se faceva per ogni loco, te, capistulata, ta, la scubettata, tu, calli pistone, bu, la licannuna. E mo c'è il finale, non racconta come va a finire questa guerra, al finale il cantore si stanca perché c'ha il cannarone secco, e stiamo a sentire, ma da cantà so già stracquato e me manca mo luciato, sì che datemi licenzia, graziosa e bella udienza, sì che sorchio mezza de sei, cu saluto de lui e de lei, casa secca lu cannarone, sbracantanno sul premone. Ed ecco che mi bevo pure un po' di falanghina ottima, e così il polmone si inumidisce un'altra volta.
Ci sentiamo il prossimo giorno.